Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы ӕхсӕнадон исӕнуаты кусджытӕ ӕмӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады минӕвӕрттӕ бакуыстой цӕрджыты курдиӕттӕ. Адӕмы фылдӕр тыхсын кӕнынц социалон къабазы фарстаты. Сӕ фылдӕр материалон ӕххуыс, льготӕтӕ, зӕххы гӕппӕлтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ кӕд фарстатӕй кӕцыдӕртӕ ай хъуыддӕгтӕ та баст сты ӕнӕниздзинады къабазы фарстатимӕ. Ме фсымӕр тынг зын уавӕримӕ фӕрынчын и кӕстӕй. Мӕ раластон нӕхимӕ, ныр дыууӕ мӕй уыд гӕххӕтты аргъ кӕнын. Четырнадцатый годтӕ абоны онг нелегалӕй, незаконно царди Уӕрӕсейы, Мӕскуыйы куыста. Ныр нӕ бон дӕу лечение скӕнын, уымӕн ӕмӕ йӕм гражданство кӕй нӕ уыд, миграционы дӕр бацыдтӕн, уыдон дӕр афтӕ зӕгъынц, нӕ бон, дам, ницы уын, тӕккӕ, дам, феххуыс кӕнын, цы бакӕнӕм. Мӕн абон ардӕм ӕрбацыдтӕн, ам дӕр мын зӕрдӕтӕ бавӕрдтой. Мадзалы рӕстӕг хицауады уӕнгтӕ ӕрбацӕуджытӕн бамбарын кодтой, цӕмӕй сын сӕ курдиат сӕххӕст кӕной, уый тыххӕй сӕ цавӕр гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, уый. Исӕнуаты кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрджыты курдиӕттӕм сӕ хъус ӕппынӕдзух дарынц. Алы фембӕлдмӕ дӕр ӕрбацӕуы 10 адӕймаджы. Архайынц алы адӕймагӕн дӕр баххуыс кӕнын. Абон бон мах фембӕлдыстӕм Единый Россия ӕхсӕнадон приемныйы адӕмимӕ. Сӕ фарстатӕ сын нӕхимӕ райстам. Мӕ кӕстӕр рӕстӕджы мах баархайдзыстӕм, цӕмӕй сӕм истӕмӕй фӕкӕсӕм. Сӕ фылдӕр фарстатӕ уыдысты материалон вопростӕм гӕсгӕ, мӕ чи нӕ бон у, уымӕй сӕм фӕкӕсдзыстӕм.